record along ta neli pulo ke. Nang jongsi documents do pulote forest office damra paklang damnoi, anke bang ranger aphan hangnoi, bang ahoi nangpakeng po ke. Laso alam ta lengre, pi mining plan lo pu. Mining plan pi ahormu lo pu. La jongsi chinine, pute an kejok lulang pute. Nang arju nangpo nelitum ma, nelitum ke la moholdar pu atum aphan arju nangpo ke. Te lason son sangti kam choklemji, lasi koson lo pu nang arju nangpo. Dei, ma koson. Moholdar kali pini koson so. Moholdar kali. Neli koson so. Lasi neli kepulo ke. La moholdar pute nangli forest office, range office along damnoi, ranger aphan hangra, ahoi pakeng oi pulo ke. Ta hala ke ranger kadokave bang vangsi, laso a-photo ta dolo, nelitum along, lasi neli puthot paklang thupo. Nanglitum ahoi komantu lo chepakeng? Nelitum ke 2-3 ma aphrang lo, laso ahoi chepakeng. Lasi dak video along ta ranger adolo, alangtum staff. Ranger lo? Ranger alangli Monsing Tisso, Kheroni range lo. Alanglitum si bang DFO, as per DFO, as per mining, laso ateng pensi, GPS coordinate ateng pensi, nelitum aphan nangpilo. Nelitum ke council pen kopima nangpi. Department ke kosonsi ahoi ma ha soteng nelitum kam chiklemlo. Te lapen nelitum ke abat ta damde. Nelitum alangli, nelitum ahoi pen puta dolang ta nelitum damde. Ne nelitum ahoi along arlo nanglut choksi, neliphan si ulta nangpu. Je nangli neli ahoi nanglut chok, nanglut chok ke pu. Alang ahoi lut chok pulote alang kagos paklang tha. Alang kagos department along thonam tha. Neliphan si nangkarju. Nanglitum sop ta arjulong prongpo. Karbi Anglong rat ta karjulonglo. Mining plan ne chinine pu. Lahai pi bostu lo. Mining plan lasi chinine nangli people official chinine pu neli karju chenamlo, ahoklo. Chinine pute nang arju me mati. Chethan ne chimu me ke ilitum. Lasi alangliphan chokche pusi neli pu-i. Lapen neliphan lason nangningje apot, neliphan alangli social media along ta map nangchohang nangji, lapen diya nangchohang vek nangji, lapen neli ke Ronghang Rongbong atum ta neliphan nangbisar pivek nangji, so aron ateng pen, Karbi aron ateng pen, lapen neli Kheroni arat aphan, agaonbura atum do-an aphan ta neli choningrilo. Alangli Boronson Kramsa, ma Sarthe Kramsa abong, hadak ranger a-post denglo, along apor. Alangli si a-post kedun. GPS coordinate tengdong ke ne, pidong ke ne. Lasi abong abang ke nangli dak le klem. Lake alangli ranger si kisum tap chot. Nelitum order chevandet aphi ke, nelitum ke bang council pensi bang tender ko, laso tender ateng pen nelitum ke order longlo, laso ateng pensi klemlo. Ke alangli hala sumtap sumpru ke, alangli haso, alangli iki, kedo thusi, alanglitum keklem tapi pote lake, kroikre. Hala, itum kesung kang abang, a-ranger lake chokchelo. Lake, hata council along karkan, pusi department dia ta kesung ta sung ampru lo. Haso leng hai ta chokchelo lake. Lasi, government aron karkan aphan ke nelitum kroi un-e, menteri ta nelitum Autonomous Council aphan nelitum ke menteri ta nelitum ke respect pi, lapen nelitum Autonomous Council pima, nelitum aphan standing order ato soteng nelitum klemji. Lasi soteng nelitum ke, pini nelitum chotpo, lake soteng nelitum klempo. Lasi, lalo Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Lalo.